hääletamistulemus on siis selline, et Jaanus Raidal 4 häält, Teet Reedi 4 häält ja Siim Kalda 6 häält. See peab jälle mingi tõlti jahtus komissioni aru seda. Kõik ei saa ette näha. Siim Kalda üks häält. Ja Teet Reedi üks häält. Nii nagu laidi peal kõlub kahtel üleval, loen väljad üle. Jaanus Raida, 1, 2, 3. Teet Reedi, 1, 2, 3, 4, 5. Siim Kalda, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Valimistulemus näitab meile seda, et ükski kandidaatidest ei saanud volikogu koosseisu häälte enamust, ehk 8 häält. Sellega on valimiste esimene voor lõppenud ja 5 minutit kõikidele erakondadele ja valimisliitudele uute kandidaatide seadmiseks.